Шупашкарта тӳлевсӗр япала центрӗсем уҫӑлнӑ. Вӗсем мода ҫуртӗнче, Питӗр суту-илӳ центрӗнче тата Энтузиастсен урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унта кӑмӑл тӑвакансем усӑ курман паха япалисене пырса пама, нушаллисем вара тӳлевсӗрех илсе кайма пултараҫҫӗ. Ку вӑл Шупашкарти волонтерсен проекчӗ. Унӑн ӗҫне президент гранчӗсен фончӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Ку уйрӑмсем ытти суту-илӳ центрӗсенчен пӗрре пӑхсан нимпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех тирпейлӗн вырнаҫтарса хунӑ е ҫакнӑ тумтир, атӑ-пушмак, ытти япала та пур. Чӑн та, вӗсен хакне кӑтартман. Любовь Васильева волонтер каланӑ тӑрӑх, ҫынсем кӗрсенех малтан ҫухалса каяҫҫӗ, хакне шыраҫҫӗ. Тӳлевсӗр пулнине пӗлсен вара тӗлӗнеҫҫӗ. Любовь Владимировна ырӑ ӗҫ тӑвакансен йышӗнче 11 ҫул ӗнтӗ. Малтанах вӑл нушаллӑ ҫынсене вӗри апатпа тивӗҫтерме пуҫланӑ. Халӗ те ҫак ӗҫе пӑрахмасть. Мана питӗ килӗшет кунта ӗҫлеме. Ҫынсене пулӑшма вӑл питӗ савӑнӑҫ ӗҫӗ. Ҫынсем патне, вот, ӑҫта вӗсем пурӑнаҫҫӗ, ӑҫта вӗсем ҫӳреҫҫӗ, епле вӗсем ӑҫта урама та илсе каятӑп, Дом милосердия илсе каятӑп, килсене илсе каятӑп. Вӗсем питӗ савӑнаҫҫӗ. Инвалидсем патне те илсе каятӑп. Пурте спасибо калаҫҫӗ. Тӗлӗнеҫҫӗ, что кун пекки центр пур пирӗн, ӑҫта бесплатно можно илсе килме, илсе кайма япаласем. Ку центрсем сахал тупӑшлӑ тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем валли. Вӗсене уҫма хула администрацине Шупашкарти волонтерсен пӗрлешӗвӗ сӗннӗ. Проекта президент гранчӗсен фончӗ ырланӑ. Уйӑрнӑ укҫапа 3 лаптӑк йӗркеленӗ. Вӗсенчен харӑсах 3 япала илме юрать. Килсе паракансемшӗн вара шучӗпе нимӗнле чару та ҫук. Паллах, тумтир таса та паха пулмалла. Апла пулин те вӗсене химчисткӑра дезинфекцилеҫҫӗ. Эпир шутлатпӑр, пирӗн проект питӗ пулӑшать ҫынсене пурӑнакан пирӗн хулара. Ҫынсем килсе илеҫҫӗ япаласене, ҫынсем килсе параҫҫӗ хӑйӗн япаласене, вӗсем чӑнах нумай. Ырӑ ҫынсем хӑйсем усӑ курман япаласене тӑтӑшах килсе параҫҫӗ. Ку центрсем пирки вӗсем пӗлӗшӗсенчен, социаллӑ сетьсенчен пӗлеҫҫӗ. Япала центрӗсем уҫӑлни ҫинчен эпӗ интернетра пӗлнӗ. Хамӑн та чылай япала хӑшсене пуш тӑхӑнмастӑп, е вӗсем мана пӗчӗкленсе кайнӑ, ҫавӑнпа центра илсе килсе пама шут тытрӑм. Чылай ҫын кама япала кирлӗ, нумай ачаллӑ ҫемьесем, инвалидсем, стариксем, вӗсем пурте япаласем шыраҫ, тен, тупаймаҫҫӗ, укҫисем ҫитмест пулсан ҫак центрсене килсе илме вӗсен май пур. Волонтерсем ку пуҫарӑва малалла аталантарасшӑн. Кун пек ыркӑмӑллӑх япала центрсем ҫывӑх вӑхӑтрах Шупашкарта кӑна мар, ытти хулара та уҫӑлӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Михаил Солин.